Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tini chini 47 Ambassa constituency plus Ambassa RD block ni antargoto Jiyalsora village committee bisingo o Jiyalsora community hall o kaisa joining program khaijakha. Tini o joining program o prai two families, 12 voters, chini CPM yakarwi, chini Tipra Motha o Bubagrani ideology no hamjagwi tini join khlaikha, chini takhuk Neta Joy Reang, boni post wngkha CPIM ni, CPM party ni onchol sodosyo, tai GMP ni bo sodosyo, district ni bo DCM. TYF ni khe DCM, abohai post tongmani, bo Bubagrani hamjakmani, tai boni ideology, tai Tiprasa thansa no tai bwrak rini bagwi, o post rok yakarwi chini Tipra Motha jogdan khaikha. Ani bagwi belai belai bono chini kha kuphur bai chibai tai bono welcome ma janogo. Tai ang as a Dhalai zone chairman hisabe bo bono ani bekti tai ani Dhalai zone chairman hisabe bono lamsogo. Chwng asa khlaio chini Ambassa 47 teibo chini songothon twrwk twrwk ragwi tongo. Chini chwng nichit 2023 Bidhan Sabha o 47 Ambassa abo chini Tipra Motha ni yagono phainai, karon protikti jagao no chini YTF siklarok, chini Bwrwi Motha TWF, chini Tipra Motha ni netritwe borokni samung belai kheno agogwi tongo, aboni bagwi chini asa bisas tongo, taibo jara koronai lam, biyang biyang rok koronai rok, baksa tabuk BJP o kuluknai, Trinamool o kuluknai, nini Congress o kuluknai, jotono twrwk twrwk chini yang phai painai hinwi chini asa bisas. Sodosyo, hingke TYF ni DCM, GMP ni bo onchol committee sodosyo. Ang khai emne 15 bosor netritwo khaiha, netritwo khaiphaini pore khe sudu ekmatro shanti sompriti, shanti sompriti namo chini elaka singbo bisi unnoti wngya chini tribal elaka o. Hingkhai tei kuno jaga thangna pot kwrwini karono ang aro ma tongo. Tobo netritwo ni moddhe kichu kichu parthokyo nugo, hingke bortoman khe Maharaja ni ideology no nukya je bhobishyot o bo Maharaja bai thangkhe chwng tribal ni bukung bara ni 19 ta jati ni chwng upai wngnai hinwi asa khaiye ang ro Tipra Motha jogdan khaijak.